Bueno gente, en este video les traigo un Titán que presenta un ruido en el motor. Es como un zumbido muy fuerte, como si algo estuviera rozando. Ahí lo voy a prender para que lo puedan escuchar. Algunas veces cuando eh, apretamos el embrague y ponemos en cambio con la moto sin en el caballete, ¿no es cierto? Estando en el piso, deja de hacer ruido. Y otras veces hace el ruido igual. Ahora lo que vamos a estar haciendo es desarmar y vamos a ver cuál es el problema. Acá ya encontramos el problema. Como pueden ver acá, tiene mucho juego el eje primario, porque el rulemán de acá atrás se gastó. Para cambiar ese rulemán sí o sí hay que abrir el motor al medio. Yo en este caso, antes de desarmar, bajé el motor porque el dueño quería aprovechar para hacerle el motor completo y cambiarle lo que haga falta. Pero si ustedes sienten ese zumbido fuerte, desarmen primero el lado del embrague para estar seguros antes de bajar el motor. Acá voy a sacar la canasta y le voy a mostrar bien. Acá se puede apreciar mejor el juego que tiene el rulemán, cómo se gastó. Así que vamos a seguir desarmando y una vez que tenga todo desarmado les muestro el otro lado. Este es el rulemán en cuestión. Está súper gastado. El código es 6203. Lo ideal sería cambiar los 4 rulemanes en las cajas ya para que quede todo nuevo. Pero si no pueden cambiar los 4, les recomiendo que cambien este y el del otro lado también. Porque al estar gastado este, el del otro lado estaba trabajando mal. Y otro dato que le dejo es que este rulemán, el de atrás, tiene código, pero es un código, es un rulemán de Honda. Así que ese van a tener que comprar con la muestra, porque si ustedes llevan el código este, no es lo mismo. Sí o sí tienen que llevar este rulemán. Con los otros 3 de caja sí no hay problema. Con el código no lo pueden comprar. Como pueden ver, acá ya tengo colocado el rulemán nuevo. Y antes de colocar el del otro lado le quería mostrar un detalle. Este rulemán tienen que dejar de un lado el retencito este que trae, porque si no se van a quedar sin presión de aceite dentro de la caja. Esto va hacia abajo, el blindaje queda hacia abajo. Bueno gente, acá ya tenemos la moto terminada. Ahí la voy a prender para que lo puedan escuchar. Bueno, espero que les haya servido y no olviden suscribirse al canal